Dünyadaki en güçlü tornadoların çoğu neden Amerika'da oluşuyor? Üstelik sebebi düşündüğünüz şey değil. Kuzeyden Kanada'nın buz gibi Arktik havası güneye doğru akıyor. Aynı anda Meksika körfezinden sıcak ve nemli hava kuzeye yükseliyor. Peki bu iki dev hava kütlesi neden tam Amerika'nın ortasında çarpışıyor? Çünkü onları birbirinden ayıracak büyük bir dağ sırası yok. Amerika'nın ortası binlerce kilometrelik açık bir koridor gibi. Bu yüzden sıcak ve soğuk hava doğrudan çarpışıyor ve dev süper hücre fırtınaları oluşuyor. Bu fırtınalar dönmeye başladığında ise ortaya doğanın en yıkıcı güçlerinden biri çıkıyor: tornadolar. İşte bu yüzden ABD'nin orta kesimleri dünyanın tornado başkenti olarak biliniyor.